Cyfarchiad traddodiadol yr Eglwys Uniongred ar ddydd Sul y Pasg yw Halleluia, Christ a gyfododd, fe a gyfododd yn wir. Halleluia. Croeso cynnes i chi i gyd i'r cyfarfod hwn heddi drwy gyfrwng Zoom. Cyfarfod sydd yn cael ei gynnal mwyn yr 15 sgrin bach fi'n gallu gweld wedi ymuno drwy cyfrifiaduron a hefyd y 3 sgrin bach fi'n gallu gweld sydd wedi ymuno dros y ffôn. Dim ots siwt i ni wedi dod mewn trwy'r drws gyda'n gilydd, rydyn ni yma gyda'n gilydd ar Sul y Pasg mwyn dathlu at gyfodiad y ceidwad. Dyma eiriau Salm 114. Pan ath Israel o'r Aifft, ti Jacob oedd i wrth bobl anghyddiaeth, Juda oedd i sancteiddrwydd ac Israel i arglwyddiaeth. Y môr a welodd hyn ac a giliodd, yr iorddonau a drodd yn ôl. Y mynyddoedd a neidiasant fel hyrddod a'r bryniau fel wyn defaid. Beth arfi i ti o fôr pan giliaist, tithau iorddonau paham y troaist yn ôl? Paham fynyddoedd yn neidiech fel hyrddod a'r bryniau fel wyn defaid. Ofna di ddeiar rag yr arglwydd, rag Duw Jacob, hwn sydd yn troi y graig yn llyn dwfr a'r gallystyr yn ffynon dyfroedd. Mae'r salmydd yn fanna yn gweld beth oedd ystyr yr Exodus, yr ymadel a'r Aifft i bobl Dduw. A'r uninau ar Sul y Pasg yn uniaethu â'r profiad hwnnw, gan wybod bod Iesu ein ceidwad wedi'n harwain ni drwy'r dyfroedd yn ddiogel ynddo fe. Gadewch i ni weddio. Arglwydd pob bywyd a gallu, llanw dy eglwys a ninnau dy bobl, a llawenydd a gorfoledd y Pasg, fel y gwel y byd nad coffau arwr marw a wnawn heddiw, ond dathlu buddigoliaeth y Crist byw, a chyhoeddi i bobl ym mhobman y bywyd newydd ac anorchfygol sydd i bawb sy'n credu ynddo. I ti, Dad, Mab ac Ysbryd Glân, y bwr mawl a'r gogoniant, heddiw ac yn oesoedd. Nawr, mae'r dechnoleg wedi gweithio yn well gobeithio heddi na beth nath yn yr Oedfa Gwener y Groglith. Felly, gobeithio byddwch chi yn clywed cyfeiliant oddi wrth Heledd a Pauline a Mererid yn dod trwy eich cyfrifiaduron a'ch ffonau chithau wrth i'r emyn cyntaf ymddangos ar y sgrin, geiriau yr emyn cyntaf. Os ych chi yn ymuno dros y ffôn, a fi'n gweld 4 yn ymuno dros y ffôn, mi fyddwch chi yn medru cael yr emyn yn rhif 549 yng Nghaneuon Ffydd. Fe dorodd y wawr sancteiddiau'r y dydd, fe ddrylliwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd. Mae mics pawb bant, felly gallwch chi forio canu lle bynnag yr i chi wrth i ni ymuno gyda'n gilydd yn emyn 549.
Gai ofyn i Daniel am Eiris yn fanna, wnaethoch chi glywed y music yn dod drwyddo? Da iawn, gwych. Mae e wedi gweithio. Mae hwnna'n ryddhad mawr i gymharu â'r sefyllfa o dan i dy Gwener. Dyma felly ddarlleniad o Efengyl Luc yn disgrifio'r digwyddiadau ar nos Sul y Pasg, sef y ddau yn cerdded i Emais. A mae hwn yn dod o Efengyl Luc, pennod 24. Yn awr, yr un dydd, yr oedd dau ohonynt ar ei ffordd i bentre, oddeutu 1 kilometr ar 10 o Jerusalem, o'r enw Emais. Yr oeddent yn ymddiddan na'i gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesawodd Iesu ei hun atynt a dechrau cerdded gyda nhw, ond rwystrwyd i llyged rhag i adnabod e. Medda Iesu wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Safasant hwy a'i digalondid ar ei hwynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas, rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd i Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diwethaf hyn. Pa bethau medda Iesu wrthynt? Atebasant weithiau, y pethau sydd wedi digwydd? Iesu o Nazareth, dyn oedd yn broffwyd nerthol i weithredodd a'i eiriau yng ngwydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriaid ac aelodau y cyngor ef i'w ddedfrydu i farwolaeth ac fei croeshoeliasant ef. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un oedd yn mynd i brynu Israel i ryddid. Ond at hyn oll, heddi yw'r trydydd dydd pan digwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syfrdanwyd gan rai gwragedd o'n plith. Eithant yn y bore bach at y bedd, a methasant gal i gorff, ond dychwelsant gan deiri i bod wedi gweld angylion yn ymddangos, a bod y reini'n dweud ei fod ef yn fyw. A rai o'n cwmni allan at y bedd, a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Medda Iesu wrthynt, mor ddi-ddeall ydych, a mor araf yw eich calonnau i gredu'r cwbl a lefarodd y proffwydi. Onid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd i mewn i'w ogoniant? A chan ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a ysgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nesau at y pentre yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno i fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd y mae hi'n nosi a'r dydd yn dirwyn i ben. Yna aeth i mewn i aros gyda nhw. Wedi cymryd i le wrth y bwrdd gyda nhw. Cymerodd y bara a'i bendithio, a'i dorri, a'i roi iddynt. A goed i llyged hwy ac adnebiasant ef. A diflannodd ef o'i golwg. Meddent wrth ei gilydd, onid oedd ein calonnau ar dan ynom wrth iddo siarad â ni ar y ffordd pan oedd yn egluro'r ysgrythurau i ni. Codasant ar unwaith a dychwelsant i Jerusalem,
Cawsant yr 11 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd, ac yn dweud bod yr arglwydd yn wir wedi I gyfodi ac wedi ymddangos I Seimon. A droddasant weithiau yr hanes am ei taith, ac fel yr oeddent wedi I adnabod ef ar doriad y bara. Wrth iddynt ddweud hyn, ymddangosodd ef yn ei plith, ac meddai wrthynt tangnefedd I chwi. Hynny dechrau na'i hofon yr oeddent yn tybied I bod yn gweld ysbryd. Gofynodd iddynt, pam yr ydych wedi cynhyrfu? Pam y mae amheuon yn codi yn eich meddyliau? Gwelwch fy nwylo am traed, mae fi yw, mae fi fy hun. Cyffyrddwch I mi am I a gwelwch, oherwydd nad oes gan ysbryd gnawd ac esgyrn fel y canfyddwch fod gen I fi. Wrth waid hyn, dangosodd iddynt I ddwylo a'i drad, a chan I bod yn ei llawenydd yn dal I wrthod credu ac yn ryfeddu, meddai wrthynt, a oes gen i'ch rhywbeth i'w fwyta yma? Roesant iddo ddarn o bysgodyn wedi I rostio. Cymerodd ef a'i bwyta yn ei gwydd. Dywedodd wrthynt, dyma ystyr, fy ngeiriau a leferais wrthych pan oeddwn eto gyda chwi, I bod yn rhaid I bopeth gael ei gyflawni sy'n ysgrifenedig amdanaf yng nghyfraith Moses a'r proffwydi a'r salmau. Yna agorodd I meddyliau iddynt ddeall yr ysgrythurau. Meddai wrthynt, fel hyn y mae'n ysgrifenedig, bod y Meseia I ddioddef ac I atgyfodi oddi wrth y meirw ar y trydydd dydd, a bod edifeirwch. Yn foddion maddeiant pechodau, yw gyhoeddi yn ei enw ef i'r holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Chwi yw'r tystion i'r pethau hyn, ac yn awr, yr wyf fi'n anfon arnoch yr hyn a addawodd fy nhad. Chwythau, arhoswch yn y ddinas, nes eich gwisgo chwi a nerth oddi uchod. A boed i'r geiriau hyn o'r ysgrythu'r glân bod yn bendith I ninnau a boed I ni fyfyrio arnynt heddi ar wyl y Pasg. Gadewch I ni weddio gyda'n gilydd. Gogoniant fo I ti o dad holl y lleog. Ar y dydd sanctaidd hwn, cyfodaist dy fab o blith y meirw, a'n gwneud ninnau yn gyfranogion o'i fuddugoliaeth a'r bechod am arwolaeth. Gogoniant fo I ti o arglwydd Iesu Grist, trwy dy aberth a thatgyfodiad, tyrechaist angau, ac agor I ni byrth y bywyd tragwyddol. Gogoniant fo I ti o ysbryd glân, yr wyt yn harwain i'r holl wirionedd. Cydnabyddwn arglwydd, nad ydym yn deilwng o thras a chibol. Fel dy ddisgyblion gynt, rydyn ni'n hwyrfrydig mor ymal I gredu'r dystiolaeth am y bedd gwag. Araf yw ein calonnau fel y ddau ar ei ffordd I emais, I gredu'r hyn a lefarwyd gan y proffwydi. Fel Thomas, fe fynnwn ninnau weld a'n llyged ôl yr hoelion. Trigarha wrthym o Dduw. Dŵg ni o garcharau ein hangrediniaeth I ryddid gorfoleddus dy blant, sydd heddi ar Sul y Pasg, ym 4 ban byd, yn uno
gyda holl dyrfa'r nef i lawenhau yn yr enw sy'n goruwch pob enw, ac sy'n cyffesu bod Iesu Grist yn arglwydd. Yn bod ni yn gorfod bod o hyd yn bell oddi wrth yn gilydd, yn gweddi o Dduw yw y byddu di yn bywhau deglwys a grym yr atgyfodiad, a boed i bobl ym mhobman gael ei meddiannu gan y bywyd newydd ac anorchfygol a ddatguddiwyd ar y trydydd dydd. Gwyl ni yma, fel dy bobl ynghyd, o Dduw yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, clyw yn gweddi ni, clyw yn cri, ateb waidd y galon os gwelid i'n dda, ateb ni lle y bo ni yn galw am adferiad iechyd i'n ffrindiau ni sydd yn dost, am esmwythad i'r galon i'r rai sydd yn hiraethu ac yn galaru, ac am obaith o'r newydd. Gobaith y Pasg i'r rai sy'n timlo bod eu bywydau nhw yn llawn tywyllwch. Clyw di ni os gwelid i'n dda, cod ni o barlus yn hangrediniaeth ac adnewyddan ffydd drachefn yng Nghrist yr atgyfodiad. Hwn a'n dysgodd ni pan yn gweddio i ddweud, ein tad, hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwyneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero ein i heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni hain dyledion, fel y myddeiwn ninnau hi'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan ei seiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Rydyn ni am droi at emyn unwaith eto nawr. Nawr fi'n mynd i ffindo'r emyn yn y llyfr emynau. Rhif 550 yw'r emyn, 550 emyn Cefni Jones, pan oedd Iesu dan yr hoelion yn yfnderodd chwerw lois, torwyd beddrod i obeithion i rai anwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos i trallod aeth yn ddydd. 550.
Tro nesaf bod ni'n neud hwn, fi'n mynd i gael arbenigwr technolegol arall i weithio'r gan yma, mo fi ddim yn goffo wneud e'n hunan. Felly, rwy'n mynd i ddwgyd nawr, a rwy'n dwgyd hyn yn gwbl agored i chi ar ddechrau y bregaeth. Yr hyn nath ficer Eglwys Mererid yng Nghaergrawnt bore yma, pan oedd e yn cyflwyno i bregaeth ynte. Mi nath e osod ffigurau ar y bwrdd o'i flanau, ffigurau'r disgyblion yn cwyto gyda'i gilydd, yn ofni canlyniadau beth bydde'n digwydd yn y penwythnos yna wedi Gwener y Groglith, ac yna ffigwr o Iesu yn ymddangos yn eu canol nhw. A'r ficer bore yma yn rhoi darn o tisiw ar ben Iesu i awgrymu falle ta ysbryd oedd e, fel mae'r darlleniad yma o Efengyl Luc yn ei ddisgrifio. A pregaeth blant oedd e bore yma, mae rai cyfaddau. Ond yr hyn nath e ddefnyddio mwyn darbwyllo y bobl o bob oed oedd yn gwylio'r Oedfa Zoom bore yma, a mi nes i wylio fe bore yma, oedd cymryd bysedd pysgod. A wedodd e, dyma'r prawf bysedd pysgod. Os fyddwn ni yn medru gwthio'r bys pysgod mewn i'r person, neu os bydd yr person yn medru bita'r bysedd pysgod, wedyn ni byddwn ni'n gallu profi nigau ysbryd wedd e. Wel, ond ne ddim yn credu bod hwn yn ateb yn glir beth oedd yr disgrifiad Beibledd, ond wedyn ni es i at y testyn nes i ddarllen yn gynharach yn y cwrdd. A dyma beth sydd yn digwydd. Mae Iesu yn gwahodd y disgyblion i fod yno yn ei bresenoldeb e, i'w gofleidio fe, a wedyn ni, mae fe yn bita y pysgod yma. Nid bysedd pysgod Findus neu unrhyw brand arall, ond pysgod oedd wedi'i rostio, oedd gyda'r disgyblion wrth law. Nage, nid ysbryd oedd Iesu, nid drychiolaeth yn unig oedd wedi ymddangos o'i blaenau nhw, ond dyn oedd wedi ei atgyfodi yn llawn o'r bedd, bod ei holl ofnau nhw, yr ofnau oedd wedi bod yn gosod nhw i iselder llwyr ar hyd y deuddeg tri blaenorol, bod yr holl iselder hynny yn medru bellach toddi i ffwrdd, am bod Iesu yno yn fyw o'i blaenau nhw. Yn fyw fel oedd e wedi cerdded ar hyd y ffordd i maes gyda Cleopas a'i gyfaill, yn fyw yno yn yr oriwch ystafell yn Jerusalem, yn fyw am i fod e fel mae fe'n esbonio i'r disgyblion, oedd o hyd ddim yn gallu deall beth oedd y sefyllfa, yn esbonio bod yr hyn ddigwyddws iddo fe ar y dydd Gwener yn anorfod, yn ran o gynllun Duw, bod Duw ei hunan oherwydd i fawr gariad wedi traddodi i fab, i farwolaeth drosom ni a dros yr holl fyd mwyn ateb y galw. Ateb y galw hwnnw i bawb sydd yn teimlo'n drist heddi. I bawb sydd yn teimlo bod bod eu pechodau yn pwyso yn drwm arnyn nhw, bod dim rhaid pryderu bellach, bod dim rhaid becso bellach, am bod Duw wedi cyflawni y cyfan yn Iesu Grist. Ac yn fwy na hynny, yn fwy na'r hyn o'n i'n ei gofio ddydd Gwener, wrth droed y groes. Chi'n cofio, eithon ni mas i'r domen sbwriel yna, i fas i dre Jerusalem, gyda'r aroglau ofnadw, gyda'r cwn gwyllt yn ryteg o'n cwmpas ni. Wel, ni di mynd i fas heddi to.
ond mae'r olygfa mor wahanol. I'r ardd rydyn ni wedi mynd heddi. I'r ardd I weld gyda'n gilydd y bedd gwag hwnnw. Y lle y gosodwyd y llieiniau gas I am doi o amgylch corff Iesu, dyna lle rydyn ni heddi. Yn dathlu nid yn unig bod yn pechodau ni wedi cael ei hachub ar y groes, ond bod bywyd newydd wedi dod I ni, bywyd llawn yn Iesu, yn ei atgyfodiad ef. Dim rhyfedd oedd yr Cristnogion cynnar yna yn edrych ar ddigwyddiadau yr groes a'r atgyfodiad yn debyg iawn i'r Exodus, yn debyg iawn I gael ei ryddhau o geithiwed yn yr Aifft, a'i harwain mewn i'r wlad yna yn llefeirio o lath ac o fel, gwlad y bendithion, gwlad o fywyd llawn gyda Duw. Dyna sail ein dathliad ni heddi. Diolch I Dduw am rym yr atgyfodiad. Amen. Pimp yw'r emyn clo. Pimp. Ond cyn I ni ganu yr emyn yma, rwy am ofyn I Meirion Jones I roi y cyhoeddiadau, please. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. Ydych chi'n gallu'n clywed I gobeithio? Ie. Dwi'n ar ran pawb yn siŵr eisiau diolch yn fawr iawn eto I Keith am drefnu yr holl yma, achos dwi ddim ar y chwarae bach, mae wedi meddwl lot fawr o waith baratoi, cyfarfodydd arbennig, ymarferion ac yn y blaen, a mae wedi gweithio'n wych a wedi, wrth gwrs heddi, ni wedi cael gerddoriaeth I weithio, a mae hwnna wedi ychwanegu dimensiwn gwych arall. Felly, o galon, diolch yn fawr iawn, Keith, am yr holl waith trefnu. Diolch, wrth gwrs, hefyd I chi'r Parcherig Aled Jones a'r teulu a'r techneg Gwirsain. Maen nhw yna fi'n siŵr. A diolch yn fawr am y gerddoriaeth sydd wedi rhoi dimensiwn arall, fel wedes I'r gwasanaeth. Felly, I Pauline, Mererid, Heledd, Rhydian a Gwynda, fi'n siŵr bod y ddoi ddiwetha yn y cefndir rywle. Diolch o galon I chi. Does dim unrhyw beth yn well na gallu gweld yn gilydd os e cyd-addoli a pawb yn gallu cyfarch I gilydd ar y dechrau. Mae hwn wedi bod yn falm I bawb, mae'n siŵr, a 15 ar y camerâu a rhyw 4 ar y ffôn, felly arbennig. Edrychwn ni I gyd mlaen I gallu cwrdd eto yn y cnawd fel petai yn y dyfodol agos, fi'n gobeithio. Diolch hefyd i'r ffrindiau sydd wedi ymuno gyda ni tu allan i'r dair eglwys. Y croeso mawr I chi bob amser. Felly, gyda hynna o eiriau, gobeithio bod fi ddim wedi anwybyddu diolch I neb arall sydd wedi bod yn glwm, ond eto diolch yn galon gan edrych ymlaen i'r tro nesaf I ni gael cyfarfod. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am y geiriau hynny, Meirion. Un cyhoeddiad sydd â fi yn ot i'r arfer fyddai ddim yn paratoi myfyrdod o gyfer dydd Sul nesaf, ond os want chi I wylo am bregethwyr eraill, ewch ar wefan cyfundeb Gorllewin Cyfyrddin, achos mae rychwant o oedfaon i'w gweld yn fyna yn mestyn nôl ar hyd y misodd. A wedyn ni, fel mae Meirion yn awgrymu, byddwn ni yn trafod eto y posibilrwydd o gael ailymgynnull yn y capeli wyneb yn wyneb. Ond bydd, fel o'n i'n esbonio dydd Gwener, bydd angen I ni I weld os bydd hi'n saff I ni gael gwneud hynny. Pan byddwn ni'n wedi wneud y penderfyniad, mi gewch chi wrth gwrs wybod yn syth bod I bellach yn barod I ni ac yn addas I ni fynd nôl i'r capeli. Felly, 555 yw'r emyn I gloi. Heddiw cododd Crist yn fyw, halleluia,
llawen ddydd o foliant yw Hallelujah. Dioddefodd angau loes Hallelujah ein prynu ar y groes. Hallelujah. 5. Gweddiwn. I Dduw y Tad a'n carodd ni o'r dechrau ac a'n gwnaeth yn gymeradwy yn yr anwylid. I Dduw y Mab, yr hwnna'n carodd ac a'n golchodd ni oddi wrth yn pechodau yn ei wad ei hun. I Dduw yr Ysbryd Glân, sy'n tywallt cariad Duw yn ein calonnau ni, y bo'r cariad a phob gogoniant, drwy bob amser ac i dragwyddoldeb. Amen.